Короче, дуҫтар, мин һеҙгә теге историяны һөйләйем тигәйнем. Ну, баяғы Азалия әйтте бит инде, что я подумала, что я беременна после поцелуя парня. Ысын шул история реальная булды. Миңә, короче, 13 йәш инеме шул. Әй, 13 йәш ине. Беҙ горка шыуып ҡайтып бара инек. Уже ҡараңғы төшкәйне, ҡышҡан бит инде, тиҙ ҡараңғы төшә. И бер егет постоянно артымдан йөрөй ине. Вот достал мине, какой-то бер приставучий, не, пиявка ине инде. Шунан хәҙер теге минең артымдан килә ята. Миләүшә, стой, стой, ти. Мин туҡтамайым бит инде. Ну, ул миңә оҡшамай, вообще противный ине. Мин туҡтамайым. И теге, короче, психланды ла бит. Йүгереп килеп минең өҫтөмә һикерҙе. Представляете, сбил меня с ног. И өҫтөмә ятты ла, прикиньте. И иренемдән үбә башланы. Прикиньте, это вообще кошмар был. Я вообще в шоке была. Впервые в жизни тогда меня поцеловал мальчик в губы. Прикиньте. И вообще ничего противнее в жизни я не чувствовала. В тот момент я поняла, что поцелуй — это, оказывается, очень противная вещь. Вот. Но мне не понравилось, короче говоря. И вот, короче, дуҫтар, шунан һуң, эвет, мин ҡайттым да илап. Эй, илайым бит инде, эй, илайым. Но олатайым өләсәйгә илағанымды күрһәтмәйем. И я испугалась, что я не забеременела. Ну, потому что беҙ бит инде наҙан. Беҙгә берәү ҙә аның турала һөйләгәне юҡ ине. Откуда дети берутся? Никто нам это не рассказывал бит инде. Өләсәй тем более меня такие вещи не рассказывала. Әсәйем тоже не рассказывала. И мы, дети в деревне, кто между собой общался, мы об этом вообще абсолютно не знали. Телевизорҙан күрһәтмәйҙәр ине, интернет юҡ ине бит инде. И я думала, что вообще залетают от поцелуев. Почему я так подумала? Потому что, дуҫтар, элек бит инде всякие бразильский сериалдар ҡарай инек бит инде. Санта-Барбара ҡарай инек, Рабыня Изаура ҡарай инек бит инде. И шунда кинола бит инде нисек күрһәтәләр ине. Үбешәләр ҙә и сразу же беременный. Ну, шулай күрһәтәләр ине бит инде. Постельных сцен-то вообще же не было абсолютно. Понимаете? И мин подумала, что не, от поцелуя залетает. Шунан һуң күрше ҡыҙы минән старше ине әллә нисә йәшкә, 5-6 йәшкәме шул, шуның менән һөйләшеп, уға һөйләнем инде илай-илай. Ул әйтә: «Ты что, дура, что ли? Нет, конечно, от этого не беременеют», — ти инде. Шунан һуң ғына мин успокоиться иттем. Понимаете? Это же надо быть до такой степени неосведомленной, необразованной, этой, что думать так.